Audio Jungle. Audio Jungle. Salam dari Mitos Misteri Channel. Kembali lagi kita berkongsi kisah seram, misteri, dan mitos. Kisah-kisah yang saya kongsikan di sini hanya hiburan, tidak ada niat yang tidak baik. Dari itu, mari kita santai cerita seram dulu. Oke. Kisah ini diceritakan oleh sahabat saya yang ingin dirahasiakan nama dan di mana asalnya. Namun peristiwa ini terjadi di Sabah, masih berasal dari Sabah. Saya menghargai teman-teman atau sahabat-sahabat yang turut berkongsi kisah di channel ini. Terima kasih dari saya, dan saya juga akan merahasiakan apa yang diminta oleh teman-teman dan sahabat. Saya akan meminta izin terlebih dahulu kepada mereka agar tidak mendatangkan aib mana-mana pihak. Terpulanglah kepada teman-teman atau sahabat, mau bagaimana saya menceritakan. Namun saya ceritakan kisah mereka, tetapi sebelum saya menceritakan atau kongsikan di channel ini, saya akan meminta izin terlebih dahulu kepada mereka. Oke, kisah ini terjadi kepada keluarga sahabat. Masa itu sahabat masih kanak-kanak dan kakak-kakak sahabat juga baru meningkat remaja. Manakala bapak sahabat bekerja sebagai syarikat kilang papan yang tidak jauh dari kampung mereka. Kalau berjalan kaki hanya 30 menit jauhnya dari kampung sahabat ke kilang tersebut. Seperti biasa orang-orang kampung dahulu, sungai ataupun air sungai adalah tempat mereka bergantung keperluan harian seperti mandi dan keperluan dapur. Kebiasaan bapak sahabat akan balik dari kerja dan terus ke sungai untuk mandi. Begitulah seharian selalu jika bapak sahabat balik dari kerja. Kebiasaan bapak sahabat akan balik jam 8:30 malam sambil membawa beberapa keping papan setiap hari. Bila bapak sahabat balik ke rumah, pasti ada tanda bunyi papan yang dilemparkan ke tanah. Ini sudah menjadi kebiasaan bagi kakak dan ibu sahabat mendengarnya. Satu malam, macam biasa selepas menyediakan sarapan dan menunggu bapak sahabat mereka balik dari kerja, tiba-tiba malam itu bapak sahabat balik lebih cepat dari sebelumnya. Ibu sahabat juga agak terkejut karena pada malam itu bapak sahabat balik lebih awal dari selalunya dan tidak membawa beberapa keping papan seperti mana yang selalu bapak sahabat balik akan membawa 1-2 keping papan. Apabila sampai saya di rumah tanpa naik di rumah, bapak sahabat meminta agar ibunya menemani bapak sahabat ke sungai untuk mandi malam itu. Oleh kerana terburu-buru, ibu sahabat sempat memberi tampat sabun kepada bapak sahabat di bawah rumah. Ibu sahabat juga mengambil kesempatan ke ruang dapur untuk menyediakan piring-piring yang belum dibasuh atau dicuci. Mungkin sementara suaminya mandi, dia boleh membersihkan piring-piring yang belum dibersihkan. Namun apabila sekembalinya ibu sahabat di depan rumah membawa keperluan untuk dicuci, suaminya sudah tidak berada di sana. Dalam fikiran ibu sahabat, mungkin suaminya malas menunggu kerana agak terlalu lama dia di dapur ketika itu. Beberapa seketika kawan suaminya datang ke rumah menyampaikan pesan bahawa suaminya malam ini agak sedikit lambat balik kerana ada kerja harus diselesaikan di tempat kerja. Masa itu ibu sahabat memang marah kepada kawan suaminya karena cuba bergurau kepada ibu sahabat.
Tetapi kawan sekerja suaminya meyakinkan ibu sahabat karena suaminya yang berpesan agar memberitahu istrinya bahwa dia lambat pada malam itu balik ke rumah. Di antara mereka terjadilah pertengkaran kecil, saling meyakinkan antara satu sama lain. Ibu sahabat berkata suaminya sudah kembali ke rumah. Manakala kawan suaminya berkata belum, karena pada masa kawan suaminya balik, suaminya masih bekerja di kilang tersebut. Sambil meyakinkan satu sama lain, tiba-tiba terdengar bunyi papan yang dilemparkan ke tanah. Ini membuatkan kedua-duanya terdiam seketika. Bunyi papan menandakan suaminya baru balik dari kerja, sehingga kan ibu sahabat kebingungan pada masa itu. Apabila melihat suaminya benar-benar baru balik dari kerja, barulah istri sahabat percaya kata-kata kawan suaminya. Semasa ibu sahabat menjemput suaminya yang baru balik dari kerja di depan rumah, dia melihat keperluan-keperluan mandi seperti sabun terletak di depan tangga. Ibu sahabat tidak dapat membayangkan jika tadi dia menemani makhluk yang serupa kepada suaminya, apa akan terjadi. Kata sahabat, mereka sekeluarga heran apakah itu makhluk halus yang dinamakan hantu raya. Setahu keluarga sahabat, bapaknya tidak ada amalan seperti itu, kerana hantu raya hanya mengganggu istri tuannya, tidak kepada orang lain. Hantu raya adalah sejenis makhluk halus, dibela atau dipelihara oleh orang-orang untuk tujuan tertentu. Contohnya melakukan pekerjaan berat, menjaga harta tuannya, atau menjaga ladang. Sebagai imbalan, tuannya harus mengorbankan istri sebagai korban ditiduri oleh makhluk tersebut. Kesukaan atau kegemaran makhluk tersebut adalah berhubungan badan dengan manusia, terutama istri pada tuannya. Dan makanan yang paling diminatinya adalah telur ayam mentah. Sebagai imbalan, tuannya harus menyediakan sebagai persembahan, tetapi bukan kepada orang lain. Maknanya, orang yang tidak ada kaitan pada makhluk tersebut tidak akan diganggu. Apa yang menjadi tanda tanya kepada sahabat saya adalah makhluk apa yang mengganggu ibu sahabat ketika itu. Oke guys, inilah kisah sahabat saya yang meminta kepada saya agar merahasiakan siapa dirinya. Saya berterima kasih kepada sahabat saya kerana sudi berkongsi kisah ini di Mitos Misteri Channel. Semoga kisah ini memberi manfaat kepada guys semua. Pesan saya, janganlah kita terpedaya kepada syaitan atau ilmu ajaran syaitan, walau ia berlandaskan agama, kerana ujungnya akan terima hukuman. Salam saya dari Mitos Misteri Channel. Terima kasih dan sokong channel ini agar banyak lagi cerita saya kongsikan di sini. Jangan lupa ya guys, subscribe, komen, like, dan share kepada teman-teman. Terima kasih sekali lagi kepada teman-teman ataupun sahabat-sahabat di luar sana yang menyokong channel saya. Dan jangan lupa kita layan cerita seram santai guys.